Туругурун, Сахам сирин олохтоохторо биир дойдулаахтарым. Ааспыт биири кэннэ кыра санааларбын түмэн кэпсииргэ анаанным. Кэпсээннэр тоҕо уһуннарый диэн ыйытык элбээтэр элбээн иһэр бириэмэтэ. Тоҕо диэтэр киһи кэпсии олорон эгэлгэ кыратык турукка киирэн тугу ыйбыттарын ситэри таһаарар. Ол иһин уһун. Ылбычча киһи оннук кумааҕыга бэлиэтэнэн, хайаан да репетициялээн таһаарар. Ол миэнэ буолбатах, быһалыы этэбин. Онон дьэ бириэмэлээх эрэ буолларгыт кыратык тулуйа түһүн. Саҕам дьонугар наада буолуо диэммин, тускутугар туһаныын диэммин ыраас санааларбын үллэстэбин доҕоттор. Туох даҕаны балыыра, туох да ымыйата, албына, дьон өйүн буккуйуута суох. Ол баҕас чуолкай. Бу аайы хонтаата тымныйан бараммын баттах кэллим диэххэ. Ити бу күннэргэ көрбүккүт буолуо, Атырдьаайын сүүрбэкки күнүгэр интернет суох буолар диэн сырдык диэн улахан убаастабыллаах уҕай кэпсээнин киһи мөккүөрэ суох, тоҕо диэтэр баардаах дьон баардаах ыла, дьиҥинэ саха барыта баардаах. Тоҕо сахаҕын, төрдүбүт бары утуйдаах дьоннор, төрдүбүт, түҥ былыргыттан бэйэбит ылбыт илдьэ сылдьабыт онон баайбыт диэн дьиҥинэ, ньиэминэн көмүһүнэн буолбакка, алмааһынан. Күүспүт онно сытар. Аны дьэ уой эппитин уой эппитигэр мин кыратык тохтоон ылыым эрэ. Интернет барда буолаттар. Интернет бара хаалла. Интернет барар буоллаҕына сотовай эмиэ барар. Тайҕа спутниктара биир. Эбэтэр сотовай 3G дуу эбэтэр ханнык эрэ H дуу баҕар баар буолуо эрээри, өскөтүн барыта быһата Америкаттан тардыллан олорорум. Ол чуолкай сир анныгар икки аҥаар миэтэрэлээх турбанан Европа ыыппыттара ыраатта. Секретнай турба интернет икки аҥаар миэтэрэ окружность автоблокнот олус олорор буруобат. Тыһыынчанан километрдаах муора аннынан секретнай турба. Туох да хоппот иһин диэбит курдук. Дьоно айыылар ылан быһан биһэллэр. Тоҕо быһалларый? Тоҕо Биһигитини баһаамай үчүгэйбитин, бассааппытын, ютубпутун, тиктокпутун тоҕо арааралларый? Мин иннэ сөпсөһөбүн, сөп буолуо. Тоҕо диэ? Биһи барытын куоттаран эрэбит. Көрөбүт дии оҕолорбут утуйан турар түлүпүөн, утуйуохтарыгар дылы түлүпүөн, радиация оҕо. Биһи чаппыбытын кэбирээн-кэбирээн итингэ дылы нуччалыыта эттэххэ үүрүллэр, үөн эрэ буолан эрэллэр. Туох даҕаны киһи өйдөммөт тохтолу суох аҥатын истэллэр, туох даҕаны киһи кыра оҕон холобура хааман эрэр оҕон тугу көрөрүй? Итигилы сирэй-аһа харахтаах, айахтара эмискэччи иһирэ-иһэ улахан буолар, туора квадратнай, туора непонятнай, туора маннык куһаҕан сущностары көрөллөр. Акаары оҥороллор интернет. Ол чуолкай. Аны ыла бэйэбит даҕаны буруйбут ньаах диэтилэр биэрэн иһэбит, ньуух диэтилэр биэрэн иһэбит, оҕо таабатын диэн. Итиитик төрөппүтү уонна оҕону тэйитэн биэрэр. Билигин бу өрөйөн-чөрөйөн эрэр оҕоттон төлөпүөнүн былдьаа эрэ, этим айах суох син туох баарынан ытырыаҕа даҕаны моонньугар да түһүө зомби курдук. Туох баар барытын аан дойду куһаҕан киһитээн эрэ буолаҕын. Оннук ыллардылар. Онтон өскөтүн кимиэхэ да суох буоллаҕына, аан дойду үрдүнэн кимиэхэ да абсолютно суох буолар буоллаҕына, дьэ хайдах буолабытый? Чэ типа эппитэ эмиэ сөп, эмиэ сөп буолуо кырдьыга оннук. Туох барыта ыарыыр. Туох даҕаны биир да сделка оҥоһуллубат. Эрэ ким проводтаах төлөпүөннээх ол барыга сытар буолар. Спутниковай төлөпүөннэри өссө билбэппин. Эрэйдэхтэн спутниктаан интернет этээм бу. Былыргылыы азбука Мозы курдук оннугунан эрэ кэпсэтэр буолабыт. Ити түмүгэ бу билиҥҥи кэм тэтимигэр туохха да сөп түбэспэт, мөкү өттө олус элбэх, бааҥҥа ударылаах хаччын суох буолаалар, ону ханна буолбут хаттын билээн. Туора үчүгэй сурук биэриэхтэрэ, хакердар разломали, счеппуттан барыта устаа испиттэр, извините, мы не можем диэн баран страховкаламмыт хаччытын биэрэр дуу, биэрбэт дуу, ол биэрбитэ түөрт төгүл кыра, тоҕо эрэ түөрт этэ, тоҕо эрэ биэс буолбатах, тоҕо эрэ сэттэ буолбатах, түөрт төгүл барыта кычаан хаалар. Ол аата хаччы ыаната кыччыыр. Киинэн туран Эмиэрикэ бэйэтэ эстэр, доллар уһуох буолар. Доллар диэн хаччыны аккаастанабыт диэҥҥэ киирэбит. Ол аата бу ыалы соһуллан-соһуллан кэллибит этэ. Доллар курсун көрөн олоробут. Бары дьааты билэбит. Төһө улааппытын, евро төһө улааппытын бары ынырыктык кэтии олоробут. Батта. Онтуйбут суох буолар. Биир бэйэбит сокуойбут дьэ чиҥ атаҕар туруохтаах, туура токуйдаан таһаарыахтаахпыт. Саамай үчүгэйэ биһиэхэ сахаларга буолар. Сахалыы саҥа хаҥарыллара үксүүр. Эттэ киһи киһини кытта кэпсэттэҕинэ эрэ тугу эрэ билэр билэр буолар. Аны бары уойдубут, тоттубут, этэргэ дьиэттэн тахсыбаппыт, кунукка баттыыбыт, пиццабыт кэлэр, кунукка баттыыбыт, сушибыт кэлэр, кунукка баттыыбыт, скорайбыт кэлэр. Барыта оннук этэ. Билигин тугун суох буолар. Бириэмэтэ буолла балтараа ый диэн биллибэт. Балтараа ыйынан хаһан оҥороллор, хаһан хайыыллар, айыыла бэйэлэрэ билэллэр. Баҕар балтараа сыл буолуо, баҕар төрүт суох буолуо, баҕар атын туох эрэ интернет айыллыа. Диэбит биллибэт буолла. Эн билэҕин аһасын туох буоларын. Аһасын утуйан тураргын билэҕин, батта ханна эрэ барыахтааххын, оттуу бараҕын, сир астыы бараҕын, ону билэҕин. Онтон икки ыйынан примерно туох буоларын билэҕин да. Билэҕин, уһаайба хаһыс эрэ чыылаа буолуохтаах, туох эрэ көссүүтэ хаһыс эрэ чыылаа буолуохтаах, ким эрэ чордоох хонуга баччаҕа диэн. Ону эрэ билэҕин. Ол икки ардыгар туох баарын билэҕин да, оо ким да билбэт. Сарсыҥҥы күн таабырын, мөккүөр суох. Онон бириэмэтэ төһө өргө барарын билии суох. Аны ити убай этэринэн төбө хаһаанын диир, сөпкө этэр. Хаһааммыт ордук. Тайахына сыанабыт син ыарыы турар. Тутуу материала бүтүннүү былырыын успейдаан дьиэ туттубатах дьоннор дьэ былырыын иллэрээ сыл туттубатах дьоҥҥо дьэ ыарахан хаҥаттаан тутуох диэтэххэ. Эргилы үс миллионнаах үчүгэй баай диэн билигин аҕыс-тоҕус буолла сууммата. Үчүгэй баараҕай кэтээстээх тутуохтаах билин биэс тэһиттэлээх буолла баһыыба буолла. Сыаната оннук барда. Өссө ыарыы. Ыараама тоҕо түһүөҕэй? Түспэт буолла. Туох да түспэтэ. Билигин была бензиммит 5,6 этиэн иһэрэдэхэ эһэттэ буолуо спокойно. Чопой күүскэ диирэ 63 уругургута. Өссө ыарыы онно тойоко ыраах. Хайдах элээккэ хайдах бензинкэлэрин хаамай туга хайдах тиийэрин, хайдах үчүгэй качестволааҕын киһи эрэйэр. Киһи ити өттүн, мөкү өттүн көрбөккө, итини барытын холобура холобура диэн эттэххэ, мин өзүм буолла кырдьык араабын урааппын буолуо этэ. Киһи туох буолаалла, бу гаджекка наһаа ылларда. Тус бэйэҕит бу оруону көрө олороҕут. Бу гаджекка ылларан бу онно маама тахтаах хара футболкалаах иһини истэ олороҕут. 900 киһи буолбут. Онто аҕыс сүүһэ постоянно көрөр эбит тоҕо эрэ. Ваада кэм туохха эрэ баҕарар, тугу эрэ көрдүүр, тугу эрэ сырдыкка тардыһаллар эбит дуу диэммин үөрэ сылдьабын испэр. Тукаанаах олой телевизор нөҥүө дьону үөҕэ-үөҕэ, былааһы үөҕэ-үөҕэ ити куһаатта, бу куһаатта диэбэккэ аһаҕастык төһө кыалларынан киһиэхэ тиийэрин, ол иһин тиийэрдии этэ сатыырым иһин билиммит уһаан таххар. Дьонтон уой түмүгэр этэр. Өйбүт үөттэн аҕалаан саха чэчири айдыа дьэ өйүн тутуо диэн. Мин иннэ сөпсөһөбүн. Тоҕо диэтэр бу көрүҥ эрэ бу баһаар боҕо баһаар умайар да умайар, умайар да умайар. Бу ааспыт биири кэннэ этэргэ дылы биһиэхэ эмиэ баһаарбыт күөдьүйэн турбута. Улуу баһаарбыт дьэ күүскэ умайан төрдүттэн ыппыт баһаардай уоттара төрдүттэн умайан эмиэ аллараа өттүгэр түһэн прошлойдаах буруо олордубут. Иккис күммүт күнү көрбүппүт, былыты көрбүппүт. Икки күн анараа өттүгэр кэлэн ардаабыта. Айыларга махтал. Көрө-истэ дьоннор итирдик сиэниллибэтэх сирдэри барытын сиэтэ. Эччэ. Хаамай бултаах-алтаах сир астаах дойдулары барытын үчүгэй баҕайытык ыраастаата. Онтон ылан ардаата, онтон эмиэ кэлэн ардаата, уонна сарсын эмиэ үчүгэйдик кэлэн дьэ толоруохтаах. Ол эҥэр тоҕо эрэ инньэ гыммат. Вот өрөһүггэнин-өһүггэнимэн ол эрэн биири этиэм этэ, тоҕо оннугуй? Тоҕо ол зомбировщик бомбардировщик самолет былыты булбатый? Тоҕо табыллыбатый? Били аатырбыт ардах таһаарар туохтара Тоҕо ол эҥэр кыаллыбатый? Биһиэхэ кэлэн биирдэ түһэрбитигэр шибады олоробут эдэргэ дылы кыратык күөдьүйэр, ардыыр, күөдьүйэр, ардыыр. Айылҕа махтанабын, махтанабыт, махтаныахпыт даҕаны эт диэ. Аны бу ыта олоро тукуйдаатахпына Хаҥалас, Горнай, Миирнэй, Алдан эҥэр сүөһүнү иитэр кээҕэйэ эбитэ. Атын улуустарга олоотоххо сылгыны, сүөһүнү тутар, иитэр дьон аҕыйахтар эбитэ. Төрүт былыргыттан тоҕо эрэ аҕыйахтар Хас биирдии ыал аайы сүөһү, хас биирдии аайы үөрүнэн биэрдээх, биэлээх буотахтар эбит. Ол эбэтэр тугу айылҕаны кытта алтыһаллара суох эбит ээ. Логически толкуйдаан көрдөххө. Суох оттон сүөһүнү оттообокко. Оттуу сирин да суох, барыта тыа. Ол эбэтэр, өскөтүн бу саха киһитэ айылҕаны кытта алтыспат, кэлбэт-барбат, сөтүөлээбэт, сир астаабат, оттообот, тугун барытын көрөр-истэр, күрүөтүн-хаһаатын барытын хомуйбат, дьонун барытын мунньан көбүөлэ оҕотторбат буоллаҕына, бу киһи саха, саха обычайын, саха сахалыы олорор тутулугун умнубут эбит ээ. Умнубут. Онтон угунан дьарыктаммат буоллахха умнар буолаайын. Өйдүүгүт? Вот толкуйдаан дьэ. Мин дьиктиргиирим диэн биир. Тоҕо ол сөптөөх былыт суоҕуй? Манна да алтайдаах баһаар буолбут ээ. Оччолорго онно быычыкаайык этэ. Тугунан приложениенан киһи көрөр ээ. Ону даататынан эмиэ киһи сохраняйдаан, скриншоттаан оннун-онно көрдөххө оннук этэ. Алтайдааҕы манна этэ. Бу айасчык чугас 80 километрга тиийэ кэлбитэ. Ыксал буолла, һуу-һаа буолла, абытай да абытай, һуу да һуу, буруо да буруо. Дьэ, туох да быһаабат буолла, айыыла кытаатын. Кырбыкка чаҕаанныга эвакуацияланарга бэлэмнэнин дии-дии бассаап кэлбитэ Дии. Үчүгэй баайда буруох уоттара дьиэлэрин айаҕар кэлэн баран тыала төттөрү үрбүтэ даҕаны ылбыта да даам тохтуох кылаабыта. Сүөһүлэрэ оһох, астара оһох, ол эрэн тоҕо ымырыаны өрүс кытыыта олорор буолан айылҕаны кытта алтыһа олорор. Наар онно киирэр, эбээ махтанар, онно балыктыыр, онно эрэ бултуур, онно эрэ сылдьар ээ. Дии. Инньэ гынан бука дьэ өһүргэнэ санааман, доҕоттор, айыыларгын айыылартан ааттаһын Роста тиийин, баҕарын, баҕаҕытын истиэхтэрэ. Роста ааттаһын. Ити бэйэм холуур быһыытынан этэбин. Умуллубута ырааппыт буолуо этэ. Киэн да киэҥ иһир, элбэх да элбэх. Ол гынан бу манна Томпо хайаларын быыһыгар эмиэ отудаах улахан баһаардар турдулар ээ. Ити ким даҕаны бэттэлиэтин уоттаата эрэ бэйэтэ умайдара чаҕылхан уот чаҕылхаттан эрэ умайдара просто хайа барыта умайда ээ. Ону үчүгэй баҕайы ылан ыллаалла ээ. Туох айдаана угуйдаана суох. Өйдүүбүт? Тоҕо айылҕа дьоно, туох да мөккүөр ол. Айылҕаны кытта бастаан алтыһа дьоннор. Ол аата айыыларга чугас дьоннор. Ол аата айыылар кинилэргэ оҥорон биэрэллэр. Ол дьэ бу өттө дьэ сүрбэ иһэр таах турар лаҥхатыйан баран ону кыратык ыраастаан биэрэхэ диэн муотан баран эһэ буолуон аһалаары гынна иэннэ кэлэннэр лейканы кутан биэрэллэр. Буолуо дьэ үчүгэйдик үүн ас Манна икки атахтаах саха киһитэ кэлэн сугуннаатын, моонньоҕонноотун, бултаатын-алтаатын диэн оннук оҥоро сатыыр. Ол эҥэр тоҕо эрэ инньэ гыммат. Мин онтон оҕону дьиктиргиибин эрээри ыҥырабын. Роспаньялартан ааттаһан ааттаһан ньыччас оҥорбуттар. Ылыахтара да барын тэннээмиэхтэрэ, биир баһаар буолбакка барыта онно сотон ааһыахтара. Брошт хаан да буолбатаҕын кытта мэлдьээн иһэ. Туох ба уолбут чарбах кытах бүтүннүү толо түһүө, ылана үчүгэй баҕайытык оҥорон иһиэхтэрэ. Хайа өйдөөтүгүт дуо диэбит курдук ыйытыга ылла. Дьэ, интернеппит барда, интернет барда да хаос. Оҕоттон төлөпүөнү быдьаатын оҕо таһырдьа тахсан бараалар. Футболлуу барар, мэниктии барар, сасыа оонньуу барар. Ол оннугу ирдиир, ол оннугу баҕарар. Чэ, интернет барбыта куһааннарын эттим быһыылаах. Ынабыт ыарыыр, аспыт-үөлбүт барыта суох буолар, этэргэ дылы кэлбэт даҕаны. Иччэ, ол хаһан маннык калькуляторынан баттаан дуу, ол онно ханна эрэ хооруу тиийэн биир куул сүүһүнэн туонна аһаакыр дуу бурдук дуу атылаһар, онтугайа инньэ поездка угар, онтугайа инньэ маалар аҕалан баан дьэ поездтан массыынанан таһар, барыта туох да түлүпүөн да уох, туох да уох уонна манна бу дьиэбит таһыгар аҕалан атылыырыгар уже сыаната төһө буолара биллэр Билигин былаана бизнес ыыта олорор киһи түлүпүөннүүр, электроннай почтанан ыытар, чик, бүттэ, хаччыта барда, истиэхтээх информацията тиийдэ, докумуона тиийдэ, илии баттанна, бэчээттэннэ, эн илии баттаатыҥ ыыттын, дуогабардастын. Бу манна хос иһигэр олорон эрэ. Онтон интернети оһох була хардaan ыхыный, атыы үүрэр былаанньынна. Ыарахан бензини атылаа-атылаа массыына заправкалыы-заправкалыы. Киһи киһини кытта киһилии сыһыаннастын диэн, эр ойоҕун кытта бассааттыы-бассааттыы утары көрсөн олорон аан дойдуну ырытара-ырытара куолулуу-куолулуу оннук үһү дии-дии бассаабынан репорт ыыта-ыыта олороро тохтоотун диэн. Эр ойоҕор болҕомто уурдун диэн, кэргэн кэргэннии сыһыаннастынар диэн, төрдө таптастынар, өлбөх оҕону төрөттүнэр диэн Аралдьыйбатынар онно-манна диэн. Отуон наһаа дириҥээтэ кырдьык, тугу да билбэппит, тугу да көрбөппүт, наһаа үөҕэбит эрэ. Туохпут барыта турар бу. Тугу да сатаабаппыт, тугу да оҥорбоппут. Это хаалан оҥорон туалекка барарга түлүпүөн, туалеттан кэлэргэ түлүпүөн, аһыырга түлүпүөн, олорорго түлүпүөн, маҕаһыыҥҥа барда, аһа барар наушниктаах тутан маһайда, утары массыына кэлэр көрбөт. Тоннук буоллубут. Ону бары билээт. Ону эһэт булуо диэн тохтотоллоро мин сөбүлээбин. Сөпсөөбүн олох. Сөпсөөбүн. Онно бэлэм буолуоххайын, хаһаастаах буолуоххайын, хачыгарыччы хаччылаай буоллаххына устан ыл. Биир да куойа хаалларыма. Сыттыын анныгар уктан мис бүттэ дии. Үллээбит хара көлөһүнүн бэйэҕэр баар. Баан үллээбэт, баан үллээбэтэ даҕаны карточкаҕа хаччылаа этим диигин көрөҕүн, биирдигэ билигин суох буолаабыт буолуо эбэтэр баар эрээри бэриллибэт буолуо. Оннук эмиэ буолар. Төһө эмит уурунуулаах буоллаххына устан ыл, gaa диһирдэн эрэ туох да аймалҕана суох тиийэҥҥин ылаан бүттэ. Карточкам пустой. Хамнаһым бу сылдьар, тыына уган ис, ким да тыыппат. Уонна дьэ төһө аһа-ыһыгын уоттанан аһа ээ толкуйдаан таһааран баран оччону билиҥҥи сыананан атыылаһан ыл. Дэлби хаһаан, кутуйах иэбэт гына, үчүгэйдик уур, инчэйбэт гына. Иттэ уонна кэлээн олоро булабыт. Кэлэ-кэлиэ, ону хайдах даҕаны гыммаппыт. Хайдах да гыммаппыт. Онтон дьэ итиирдик инник эрэ гыннахтарына дьэ биһи бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэр буолабыт. Киһилии сыһыаннаһар буолабыт. Инньэ эрэ гыннахпына дьэ бу наар аһаа дьэ дьоммутугар тохтооммут хата бу маннык киһи баар эбит маннык киһи баар эбит дуу диэн өйдөөн көрөн кэпсэтэн ээ ээ иннэ бараанна ээ бу өйдүүр олорон ээ оннугар олорор эбиккин батта ээ дорообо буоллун диэн итиирдик иллэһиэхтээхпит. Иллэһии саҕаланыыта ити. Бэйэ-бэйэтин маны көрсүһэн ээ үөрэн-көтөн ээ маннык дьоно баар эбиппит диэн эттэ. Бэйэтин барыта харахпытын баайбыта түлүпүөн, интернет. Ону быһа миэллэ. Ону хайыыбытый, холбуубут туһуох диэн толкуйдууллар. Дьоммут кырдьык наһаа эллээхтэр, ылларбыттар, уутун буорту улаарыммыттар. Сатаан тугу да тылласпаттар да эбит диэннэр Оксана эрдэ нэдиэлэни холбууллар дуу, биллибэт ээ. Ол эрэн уой уойга эппит илдьиттэрэ сыыһа буолбатаҕа буолуо. Кыччаабыта балтараа ый буолара эмиэ да сөп. Ол эбэтэр атырдьах ыйын үүппэтиттэн, ол аата балаҕан ыйа үүппэтэ алтынньы ортотугар дылы. Уонна тыаттан киирбит кэннэ интернетин баар буолар, бултаан-алтаан кэлбитин кэннэ. Бэрт, инньэниэхпит. Дьонум доҕоттор ээ киһи итэҕэйэр итэҕэйбэт киһи бэйэтин дьыалата. Хайаан да оннук диэн этэр кыах суох. Тоҕо диэтэр хас биирдии киһи бэйэтэ билэр. Бэйэҥ билэҕин хаска тураргын, бэйэҥ билэҕин тугу гынаргын, эн тугу гынаргын мин билбэппин ээ. Мин дьаһайар кыаҕым суох, быраабым да суох. Эн инньэ гынан хайаан да инньэ гын, хайаан да маннык гын диэн модьуйбаппын ээ. Онно биири өйдөөххүн доҕоттор. Биһиги былаана бу орто дойдуга кэлэн баран бас билэрбит тугуй диир буоллахха. Бас билэрбит. Биһи бас билэбит бэйэбит бэриллибит бириэмэни эрэ. Уонна бас билэрбит суох. Ити курдук уһаайбалаах крутой дьиэн эн бас билиим батах. Өскөтүн мин мин чааһынайым, мин бэйэм бас билэбин диир эбит буоллаххына, тоҕо нолуок төлүүгүнүй? Уһаайба нолуога. Эн ээ мин бас билэбин бу массыынабын ээ диир буоллаххына, тоҕо нолуок төлүүгүнүй? Массыынаны сылдьарыҥ иһин. Массыыналаан иһин, үрдүү сүүрбэтин турар, өссө атын күүһүнэн өссө ыарахан нолуоктаах. Диигин, бу кэтэ олорор таҥастаахпын диигин даҕаны утуйан кыччыыр, бэйэҥ улаатан эбэтэр наоборот улаатан хаалар. Билигин уже бас билиим буолбат. Биһиги биһи бас билэрбит баспыт эрэ. Биһиги кэргэммитин оҕобутун бас билбэппит. Билигин оҕоҕо оройго биэрэрэ, оҕонньоох диэтэ даҕаны сокуону сааһын ситэ илик оҕону дьэ оройго биэрдин диэн түүрмэҕэ ылаллар эйиин. Маннык баттаах сокуоммут. Ити куһаҕан өттүн мөкү өттө хостооххо просто өлбөх этэ, просто оннук өлбөх. Ону дьэ быһыта олоро бу бачча бириэмэҕэ балтараа ый иһигэр толкуйданнар уолаттар. Биһиэхэ хайдах олорор хайдах буолабыт инникитин диэн. Ээ, кырдьык курдук Үрдүккэ бу диэки биһи диэки күрүөһүктэр дуһуох дуу, хайыылар эбитий диэннэр бэрэбиэркэлээннэ оҥороллор. Туох баар дойду айыллыбыт, тугу барытын көрөрбүт барытын айыылар оҥороллор. Айыылар сөптөөх эрэйгэлы санааны угаллар киһиэхэ, оҥоруон сөптөөх киһиэхэ. Бу киһи манныгы айыан баҕарар эбит диэн өй угаллар. Ол мин оҥордум, мин айдым диибит ону. Дьэ аны Айыыларга махтаныахха наада доҕоттоор, айыылардыы алтыһыахха наада. Ничего биирдэ дьэ бары иллэһэммит мин сахабын дэнэн түөспүтүн охсунуохтаахпыт. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ дылы.